Good morning, mwazuku wanji konse kumene muli. Lero lithuti pasane ma update angapo. Usiku ndithu wachitika zinthu zingapo ndithu and timafuna ndithu pasane tiuzane kuti kuchitika zakuti. Koma choyambirira tifuseka ifunso lina kuti kodi mashahidi drones, ma drone aja. Ma drone aku Irani aja. Amakafika ku Israeli. Twa bafusamenda amene nafusidwa kwambe kuti kodi mashahidi aja drone amakafika ku Israeli. Yankho limenelo I think ndisayankhe ndine komano tipanga play video kumapeto kwa video iyi yochokera pa Fox News imene inali live ku Israeli kuja ntulankhanuja amene akujambula drone kena kwanzayankhula zokhuza ndi mashahidi drone yo. Tumva kupena kuti tsida amakafika kapena sakafika komano yankho lilipo. Koma choyambirira pano tinene nkhani khuza ndi Trump. Donald Trump dzulo ayankhula kunena kuti mumvetse bwinobwino apanga post kunena kuti ngati Irani ikuyika ma mines tinakamba nthani naye kuti Irani inachachira mabomba pa Strait of Hormuz paja. Inachachira mabombere paja. Chimene ndikufuna chidutsecho amaphulitsa. Ndino Trump anazayika statement dzulo yonena kuti ngati Irani inayika ma mines mabomba pa Strait of Hormuz paja pamadusa mafuta paja ngakhale kuti sizili confirmed, ngakhale kuti information imene tilibe. Trump amati ngakhale kuti information imene tilibe kuti anayika, koma ngati munayika muchotse. Trump anapayonjo anna kuti masettlement ake nalo wakula ongozikolakola ndi anthu benthu amayamba kutukwana pasi pakepo ndi amati muchotse zimenezo muchotsepo. Trump anatero muchotsepo. Mukapanda kuchotsa tikumenyeni kwambiri paja yawo ya Trump mukuziwa yawo ije tikumenyeni kwambiri fama amene amabwereza tikumenyeni kwambiri kuposa mmene takumenyerani. President akuti awina kale nkhondo iyi. Ndeti kumenyeni kwambiri muchotsa zimenezonso. Koma akuti koma ngati mungachotse mabomba awo kumene koko mudzokone kuti ikhala one big step to the right direction. Like akufuna anene kuti mukachotsa pamene popwe mabomba awo ndi kuti nkhondo iyi titha kuyithesa like tikhala bwinobwino tizikhala bwinobwino. Tanauzo ake popo akuti ikhala one big step to the right direction. Ikhala two step yayikulu ija kupita ku direction yolondola. Like inu ndife sobana tikhala tikuyenda limodzi. Like sakufuna savomenezeso kuti mwatikhinga for Irani kutseka pa Strait of Hormuz akufuna zimenezozo kumene kuti maujeni amene Trump musiye nkhondo. Koma Irani kusena kwake ndikuona kuti this time sakufuna ceasefire. Irani ikufuna peace deal, ikufuna permanent solution, ikufuna solution yeni yoti yokhazikika kuti nkhondo basi wasati ceasefire digire kaya kana kuti nyatiyambiranso zilani ndisikufuna ali kuli bwino tizingomenya nabe ndimene Irani ikufuna. So point imene idzulo Trump ikusonyeza kuona kuti Trump pena pake amva kwawa akufuna asalende koma sangasalende chifukwa iwo amamenya kuposa kunalesa kuchani padziko pano. Ndesanganene kuti pepani guys koma kuti koma mukatsichosa mabomba pamene popo mukhala kuti mukupita ku direction yolondola ndi tiona kuti like meaning kuona kuti nkhondo ibe uita like ibe buka koma sakufuna kuti naso mwa straight. Chabwino imene tiyikapo tipita tikhale tili komweko. Minister kaboti secretary waku energy
dziko lonse limakhala ndi nduna yoyang'ana za magetsi, mafuta, chanchani kudziwa kaleso ku Malawi ndi kuti mina I think nda Jeni Mathanga ngati sindikulakwitsa oyang'ana za energy chanchani. Ndi oko America anakalemba pachani, anakalemba pa Twitter kulemba kuona kuti zodiki za pa Strait of Hormuz pacha zodikira zonse zatha panopo ukatili pano mastima adutsa ndipo akudutsa moperekezedwa ndi yani, moperekezedwa ndi mastima a America pa Strait of Hormuz pacha pene kulemba pa Twitter ma millions ife taona kuti okay akudutsa okay, then 2-3 minutes tangozindikira post jajani yachotsedwa. Fazilani zabodza like zabodza completely. Nana kuti nkhondo iyi akumamenyesa pa social media, kumenya uku kumenyesa pa social media mpaka na uja amene amayankhulira White House. Ku White House kuli nzima amene amayankhulira kuno kucha ndeya anafusidwa sofusomene mtulankhana kuti akulu pachatu mimi ujenesekera wa energy analemba kuti mastima kuperekezedwa pa Strait of Hormuz ukhala banje anakana ali hayi chibuno yewo chose zimene kuzidziwa wadelete koma nazo palibe zimene sana palibe stream imene kurani yaperekezedwa ndi America yayi zimene hayi. Can you explain why the Energy Secretary posted and then appeared to have deleted a post on X saying that the U.S. Navy escorted an oil tanker through the Strait of Hormuz? Yes, I was made aware of this post. I haven't had a chance to talk to the Energy Secretary about it directly. However, I know the post was taken down pretty quickly, and I can confirm that the U.S. Navy has not escorted a tanker or a vessel at this time, though, of course, that's an option the President has said he will absolutely utilize if and when necessary at the appropriate time. So, nkhani ndimene mwaimva mchizungu chochauka bwino kuti ya palibe chabwino imene ipite. Tiyang'ane tsopano za ku Iran pamene ndithu ma Iranians amapanga celebrate kuti new leader wabwera chigulu tupanga celebrate. Timakuwuzana kuona kuti most of anthu amene amamacha kwambiri ku Iran kuja anali otumidwa ndi achina Mossad, Israeli, America kuti apasidwa ndalama kama chain. So but this time it was different. Chabon anyway, so chigulu chatuluka chikusangalala pa square paja kuli malo special amene pa center pene pa Tehran, capital city ya Iran. Ndani hamasangalala basi kurasanga kuti sogolo wanyuani muchitaba supreme wanyuani basi tuma Israeli kubwera nkumaka priest chani mbali like funa kwapanga scare funa kwaopyeza amana ngati anthu athawo aight Iran sina thawi anthu ndipo pamene anayamba sikukuwa pati mabomba tukamba pati za mabomba ri makabaka kwa anthu amafa yo mkambo kuwa kuti yani anayamba kuwa kuti kuti sitikuopa ife tili pano komanso nkuyamba so slogan yawo yoti ife ikhale ku America ife ikhale kuyani ku Israel anakana panga clarify zimene kale iwo akamayankhula zimene zamati tunena maboma ife ikhale ku boma la America ife ikhale kwa ku boma la Israel sawa kwamba za anthu eti anakana panga clarify chifukwa yani foti pazi maplan woyipa amene maiko awawa amapanga maboma awawa awiriwa amapanga ndi kunali kuchanta kumeneko kuti ife ikhala ku America ife ikhala ku Israel sitikuopa. Bismillahirrahmanirrahim. شما صحبت میکنم هدفمند داره عمل میکنه و ما شاهد اجتماع حضور مردم هستیم در میدان انقلاب. ما نمیترسیم، ما اینجاییم، ما اینجا هستیم، مردم اینجا هستن. حتی در مقابل پدافندها در برابر موشک ها ایستادن، مردم ایستادن اومدن بیعت کنن با امامشان، با امام خامنه ای اومدن بیعت کنن و لبیک میگوین. مردم اومدن بگوین
ما نمیترسیم ما اینجاییم ما مردم شجاعیم داشتن شعار مردم Yeah, pamene ino ndine ndiri bwezi lili yephazi no tathawa. So pamene kuIsrael anthu amala kumapanga. So anyway, so nkhani ndimene mu nkhani zina zapezeka kuti asilikali aku America amene avulala pa nkhondo imeneyi akupitilira 140. Yeah, mukuti ena ali very seriously injured kapena wounded. Moti secretary uyu oyankhula ku State House yu watsimikiza za nkhani imene nditu ngakhale kuti sanatsimikize za nambala komano ma report atsimikiza nthu yayi asilikali 140 opitilira 140 avulala chiyambire nkhondo. Thank you. Reuters has reported that about 150 U.S. service members have been injured so far. Can you confirm that number and elaborate on that? I can't confirm the exact number. I know it's within that ballpark, but I would defer you to the Pentagon for a specific number of wounded or injured thus far. And then secondly, if I can, I wanted to ask about the And vamene bagati yankeza fosolicha. Anyway, dzulo ndithu Iran inatumiza mabomba koma mabomba pano pa Iran yachepesa mabomba. Sichepesa mabomba, right? Pano pakati pano. Chifuna ngasi afinya kwambiri ku economy kuja uku. Iran yachepesa mabomba. And koma dzulo usiku ndithu anaponya ndithu. I think every day kuizira now daily amaponya. So ntolankhani wa Fox anali kumene koko mpamene sama pereka so information ina kuti bano bacha bano ma ndemu chanchana zose zikumawa khanchana koma pali cluster bomb imene timakakaba limeima mwazikana ija imavura kuwakha komanso pali majani mashahidi drone nawonso amapatanso very difficult amavota kwambiri kuti awakhidwe mashahidi drone amavota wakhidwa meaning kwena kuti amakarani amakafika. So I mean the answer of this war, but you can see that the regime still does possess the capability of striking offensively. Of course, the Iranian-made Shahed drones are even more difficult. This right now is a ballistic missile threat. The way that it works is we get a pre-alert on the phone, and then a few minutes later, this happens. The sirens go off, and then you can see that some people continue driving on the street. A lot of people, most people, find shelter. They go into bomb shelters. This is unfortunately everyday life in Israel. It